Le tuzan caan zongah hi vial minung Pathian biathar thei dingin hmunkhat ah kan i khawm i Pathian cu biaktlak Pathian, thangṭhattlak Pathian, lianngannak, cawimawinak, zeizong vialte a phumi Pathian a si. Cucun nangmah le keimah hmang hin kan Bawipa Pathian nih thangṭhatnak a thar tein tuzan caan ah hmu ko seh. Hallelujah! Pathian bia cu biatak a si i a nung fawn. Tuzan caan ah Pathian bia hika hin ka van chim lai i na ngaih cuahmah lio ah khan thlarau damnak, tisa damnak, thinlung damnak Pathian bia nih an tong ahcun na khan sa colh ko lai. Hallelujah! Ṭha tuk Pathian bia cu. Pathian bia hi van in ruah a surmi dap a tlami nih vawlei ah thingkung thlaikheu sinah a lak in a tlak lo bantuk khin Pathian bia cu a chuak i a phaknak paoh ah a lak si bal lo. Hallelujah! Tuzan zong ah hin ṭha tein rak ngai law hika hin Pathian nih a salpa hmangin a chim laimi hi rak zoh law rak tuak law kha a si maw rak thei law na theih hnu ah theihnak nih zumhnak an pek lai i cu nih cun na herhnak zawn te khan damnak an pek ko lai. Hallelujah! Kha Bible ca ka rel hmasa phot la. Khoi tuzan caan ah kan tlangtar cu eh, tlangtar an ṭial ti lo. Sinak ti ka chim lai. Sinak kha ka dang dang ah hika hin Khrihfami hna a herh tuk tiah ka ruahmi tete ka chim lai i sinak timi tuzan caan ah hin ka chim lai. Pathian nih rem a ti ahcun thaizan ah khin a ṭha deuhmi ti ka chim lai. Ka tlangtar rak ruat cio. Na sinak ka chim lai. Sinak thaizan ah a ṭha deuhmi ti ka chim te lai. Le sinak timi cu ka chim hlan ah ka von hrilhfiah hlan ah na theih hmasa awkah ka duhmi cu na sual ruangah mi na thah ruangah mi thil na fir ruangah hell ah na tla lai lo. Zeidah hell ah na tlakpi lai ti ahcun na sinak kha na tlakpi lai. Kha a ruak nan thei rih lo men lai. Kan chimh hna lai. Ka van nolh ta lai. Mi na thah ruangah, mi thil na fir ruangah, lih na chim ruangah, zu na rit ruangah hell ah na tla lai lo. Mah kha ah kha hell na tlaknak ding a si lo. Hell na tlaknak ding cu na sinak, na si cianak ruang khan hell ah na tla lai. Amen tu a har ngai ti. Eh, a har maw? Har ko la. Kha khat lei kap ka van leh rih lai. Thil ṭha na tuah ruangah, thla na cam ruangah, hla na sak ruangah, thawhlawm na thawh ruangah, Khrihfa na si ruangah, biakinn na kal ruangah vancung na kai fawn lai lo. Zei in dah vancung na kai lai ti ahcun na sinak ruangah vancung na kai lai. Hallelujah! Hell na tlaknak ding cu na sinak ruangah na tuah na sermi le zeihmanh ai tel lo. Van na kainak ding cu na sinak ruangah na tuah na sermi zeihmanh ai tel lo. Kha kha vial ah khan tap ri si law rak buai ri u. Cucu kan fiang lo e. Oh, zei sinak hme rak buai salam rih u Bible ca kan chimh hna lai. Kha pakhatnak ah Bible caang rel ka duhmi cu Salm 51 caang nganak a si lai. Behold, I was brought forth in the iniquity, and in sin my mother conceived me. Ka nu nih sual in a ka pawi i ka nu paw chungin sual cia in ka rak chuak. Cucu na sinak si. Zeihmanh na tuah hlan na tuah hlan ah khan zu na din hlan ah sa na ei hlan ah thil na fir hlan ah biakinn na kal hlan ah ka nu nih sual in a ka pawi i sual in a ka hrin. Cucu na sinak si. Khakha ka biaram ah ka hong kir lai i na tuahmi hell ah na kalpi lai lo, van ah na kalpi lai lo. Na tuahmi si lo na sinak kha hell ah na kalpi lai i van zongah na sinak ṭhiamṭhiam kha nai kalpi lai. Galatia mi hna sinah Paul cakuat an van rel ta lai. Galatia a ngan pahnih a hme pakul kan rel lai. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Kha Jesuh Khrih ahcun khenhchi in ka um cang. Sihmanhsehlaw ka nung rih ṭung. Keimah tu cu ka si ti lo. Khrih cu keimah ah a nung cang. Atu tisa ka nunmi hi Pathian Fapa a ka dawtu, ka ca nun petu zumhnak in a nungmi ka si. Ha! Hallelujah! Sinak pahnih Bible ca ka rel. Hmasa deuh ka relmi cu ka nu nih sual in a ka pawi. Sual in a ka hrin. Pahnihnak kan sinak cu Jesuh Khrih he vailamtahnak ah ka thi cang. Asinain ka nun ne ṭung. Atu ka nun rihmi hi cu keimah ka si ti lo. A ka daw i ka ca i a thimi Jesuh Khrih kha ka chungah a nung. Sinak pakhat. Mah cucu si hell ah na tlakpi dingmi le van ah na kaipi dingmi cu si. Kan Bible relmi Pathian nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha kan pastor pa nih bia thok lak lo cang le chim lo awk a ṭha lo le ka van chim pah ko lai mu. Pathian ṭhatnak tette ka van khang lai. Pakhatnak ah mi tampi an khuaruah a har tukmi cu pianthar le bawlung zei thla ai pehtlai. Nu pawl si ko lo maw? Nu pawl piangthar pawl ko hi cu biahalnak cu an hmang tuk. A tlangpi in thlantlang nu pawl ko khi an hmang. Bishop No Chum khatluk i a piangtharmi piantharnak zong Laitlang ah aupi hmasa cem bakmi kha kha zei me bawlung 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 le thlarau zei thlai tlai bawlung cu vancung pennak zong a um la lo. A hmaan. Khati biahalnak a tam tuk caah khan kan pastor pa nih a van thok caah tlawmpal te ka van chim ta lai. Malaysia phungchim an rak ka sawm i ka rak kal lio ah hin aho a si kha ka van philh. Media lei i thiam ngaimi pakhat nih interview kan tuah lai a ti. Oh, hong ka tuah ko a ti. Cu ahcun Myanmar National League hika ngakchia pawl nih mino pawl nan theih tuk cu Myanmar National League cu Asia Football Association tangah um. Asia Football Association cu vawlei dihlak ai komhnak FIFA tangah khin a um. Le mah cu ahcun zeicahdah bawlung team hi nan dirh timi bawlung kong kha a ka hal. Cu ahcun bia kan i ruah lio ah ka rak chimmi cu hi si. Nihin ni tiang in YouTube ah um ko lai ti ka ruah. Ca zong nai ṭialmi um. Laimi a simi paohpaoh nih ahohmanh nih bawlung club hi dirh hna hlah sehlaw ti ka duh tiah ka rak chim. A si ahcun Laimi a dang nih ahohmanh nih dirh hna hlah seh ti a duhmi pa nih ziah Myanmar Football Federation ahcun bawlung team pakhat club na tuah. Phaisa tam tuk a dih ṭung. Cucu biahalnak si. Le a si. Aho mi hmanh nih Laimi nih football club tuah hna hlah seh ti ka duhnak cu phaisa a dih tuk. Club lian deuh pakhatnak pahnihnak si ai timi nih cun thlakhat ah a tlawm bik ting zali ting zanga an dih. Van tuak ko. Kawlram ah football club timi cu Kanbawza bank tam tuk a neimi, Ayawadi bank tam tuk a neimi, cun AGD bank tam tuk a nei pinah vanlawng tam tuk a neimi khi hna pawl pakua hra nih an tuahmi khi si. Cu bantuk tuah cu Laimi nih tuah hna hlah seh ti ka duh tiah ka ti. Zeicah tiah cun Laimi kan ei ding si lo, kan lam cawhnak zong si lo, kan damnak ding sizung dirhnak zong si lo. Cucaah cun khi hna pawl lak i vai tel ve i football club dirh kha herh lo tiah ka rak ti bal. Asinain ziah na dirh ne? Khate kha tuzan caan ah tlawm tein tette khan ka duhmi si. 1991 ah Rengkun ka phan. Cu ahcun tette tlawmpal kan ka khan cang. Zeihmanh neihmi ka nei lo. Mi sinah ka um i mi lengkhan ah kum khat a itmi ka si. Cuka cun Pathian nih thluachuahnak van kan pek i Baibal sianginn kan dirh i The Kongmyo Tit timi ah khin inn hmun pahra kan rak cawk. Cu inn hmun cu ting hnih in kan cawk. Cu lio ahcun cu ting hnih te kan cawkmi cu ting hnih in pahra kan cawk le ting 20 in kan rak cawk. Atu cu ting hnih i kan cawkmi kha ting thong nga thong ruk si cang. Pahra cu kar lo a tam tuk cang. Cu tluk cun inflation a sang. Kan ram ai rawk ning nan van ruah khawh lai tiah ka ruah. Ting ting 20 maw ting thong 20 si lo ting 20 te kan cawkmi kha atu cu ting thong 50 kai cang. Cuka te ahcun deuthlam te kan sak. Kan pastor Sia Kio zong he rak kainak si. A cung hi danih di kan cih. A vam hi pharvam te si. A vawlei hi zel phah awk kan neih lo caah vawlei kan hnuai ti hin. Cuka te cun kan it. Kan ihkhun hi fur paoh ah tang ah pil. Le kan ihkhun hi ṭhala ṭha te um ko mi khi fur deuh paoh hi tin ai lei. Cuti i sianginn an rak kaimi kan si. Kawl pawl nih khi ka lei leh lak i ummi pawl khi Chin pawl khi mi zeithlan si an ti. An kan hal. Gospel for Asia Bible College a si kan ti. Amin. A lian tuk cu gospel a va si. Asia a va si. College a va si. Asia College vialte kha vialte min lian lian a pumi kha ke ka khin zel hmanh thingai phah khawh lomi vawlei ah a ummi kan si tikah nihchuak te khi kan si. Aho nih dah hika hin nan biaknak dirhuan ti hna? Aho nih dah khua nan piu hna? Naingan daw ho nih dah khua nan piuh hna ti kha rak um. Chim awk kan thei lo. Kei le bang hi cu kha lio hrawng hrang ah khan cun lungtur ka rak neih lo hi Pathian ah ka khamhmi si. Thinphang tein zingzan ka um peng. Zeitik dah palik nih an hung kan ṭhawl la, ralkap nih an kan tlaih la, thinphang tein kan rak um. Kan pawngkam ahcun Buddhist mi lawng tein si Khrihfa can hua tuk hoi. Cucaah cun kan siangngakchia cheukhat cu lam an len pa ah nam hna nan tukmi hna ralpel pa le khoika pa men si kha tlanglo pa oh khati nam tukmi hna an um vuakmi hna an um cuti cun kan um tlung u ti si Kawlram cu nan theih la upa deuh nih cun khual pakhat kan phak paoh ah e sayin nan ṭain la ti si. E sin ṭain timi cu zatkua dah kan va kal le hika hin khual tlung ka nei hi ti kha si cu mu. Khual ka nei pathum kei nan it la kha zanga van pe ne ti si. Khual nei paoh nih phaisa kan pek le e sin kan ṭain. Kan va kal le Bible siangngakchia cu zat kan nei, sayate cu zat kan nei, e sing kan ṭain kan ti le khoika man in khunpiu chet nan nei lo nan Bible sianginn hi lan be an rak kan ti cu. Cucaah cun e sin nan ṭain kho lo an rak kan ti le an kan duh lo. E sin ṭain lo in kan um si le e sin nan ṭain lo nan um kho lo in kan ti. Kan va ṭain le khunpiu chet nan nei lo nan ṭain kho lo ti si. Cu karlak ah cun kan rak i tet harsatnak. Cuti te cun kan um i Pathian nih lam pakhat a kan hmuh piakmi cu kan siangngakchia pawl kha bawlung chuih thiam mi lawngte tamlak te an ra. Khuaruahhar si. Kei zong ka thei lo. Kan sayate dang zong nan thei lo. Asinain bawlung chuih huammi rumro thiam tete kaa kip in an hong. Nan pastor pa he thiam le thiam lo tu cu ka thei lo le mu. Ani zong thiam ve ti hi cu ka chim ngam lo mu. Nan pastor si ko le. Kana pawl kha bawlung an chuih le zatkuat nen kan zoh. Van ṭhat ah Pathian lamhruainak si. Zatkuat nih kan zatkuat ah hong chuih ve u an kan ti. Zatkuat mi an tlawm tuk ruangah khan an kan sawm. An kan duh tuk ca zong si lo. Zatkuat puai si deuh seh, hlung deuh seh an ti ruangah an kan sawm. Kan va chuih le kan thiam ngai le pakhatnak kan lak. An thinhang le lung in kan cheh an kan vuak. Cu karlak te cun kan i tenh le tlawmpal ah myone piampuai an van tuah le zia ve siangngakchia nih myone piampuai a sa kan ṭhu piak hna seh an kan ti. Kan i lawm tuk le myone ah kan chuih piak hna. Myone ah teinak kan van hmu le khayan ah hung kan chuih piak un ti. Cuti te te tun Pathian nih lam a kan hruai le kan rak ṭhang. Cucaah cun esin nan ṭaing kho lo tlung u timi kha in kan tlunter ti lo. Ehsei in ṭain u ti zong an kan ti ti lo. Siangngakchia kum khat ah zahnih zathum tiang kan neih caan um. Cu vialte zanga tete va pek i ehsin ṭain ding kha pakhat hmanh in kan la ti lo. Hallelujah! A kum in ka tuak le kum zeizat reng ruang siangngakchia ka tuak le ting tam tuk si cu. Zaua ṭa nih a thli tein kan hlut cu. An theih lo buin dawh in kan hlut cu kha kha. Mah kha kha Pathian nih zatkuat kan um khawhnak ding caah Bible sianginn kan dirh khawhnak ding caah esin nan ṭaing kho lo timi pawl luatnak kan hmuhnak ding caah Pathian nih a rak kan tuahpiakmi rak si. Hallelujah. Cucu kan hram a si. Cucaah cun midang ahohmanh nih dirh awk a si lo. Phaisa heu ka timi kha Pathian nih lam a kan hruainak si. Cuti te cun a kan ṭhanter i Myanmar naingan wanci ṭhan ah ṭaṭi ṭan ah kan i zuam, cungah kan i hlok, i michiar lik ah kan i zuam, kan tei hoi le Myanmar National League ah luh lo awk ṭha lo in kan lut kho. Kan duh bak lo. U Zaw Zaw, Ayawadi, Ayawadi Bank a neitu pa, Kawlram i milum cem top 10 ai telmi pa nih khin zia ve zaangfah tein Myanmar National League kan dirh piak u a rak ti le khi ka zawn khin ka dir la sia nai hung he kan nih cu bata yi cawng kan si le phaisa kan nei lo kan ti kho lai lo ka ti. A rak ka timi cu phang hlah, company nih na hnulei in an in bawmh la. Tuah ko u ti. Eh kan tuah kho lai lo kan ti. Cuti cun i michiar lik ah kan tang i national lik kan lut duh lo. Sinain i michiar lik ah kan awng hoi le luh lo awk a ṭha ti lo. Khakha Pathian nih a rak kan hruainak a si. Le missionary kan thlah hna le Mindung ah takawng sin nan tuah kho lo ti si. Takawng sin tuah lo ahcun eh sin tai hau. Eh sin in kan tuah piak lo ahcun um khawh si lo. Kan missionary a bik in missionary Mindung ah harnak an tong. Mah cu ahcun Mindung kha bawlung lei an uar tuk ti kan theih le Saya KB Siang Cung Lian atu i Kawlram i kan coach head coach i kan hmanmi pa le Ram Hnin Saya pastor pa nih theih ko la cucu Mindung ah kan hei thlah hna. Saya KB nih a chim khawh lomi cu Mindung pawl cu khuaruahhar bak an si ti. Nutung pawl hi bawli zong an i hruk lo ti. Kan va kal le pakhat nu le bang cu nau pakhat ai puak le a nau an hung phal le a hnukpi a sau tuk le hi liang ah ai bah le a hnu lei ah tin a fate na rak din ti cu. Le ah Saya KB na lih ko la kan ti le zia ka li la li ka chim bal lo. Eh, mindung nu si le khuaruahhar si ti le ka mitthlam hi ka suai hen a mak tuk ka ti. A hnuk khi zei can rem ruam dek khi a va sau ve hnga mu. A hnuk kha le eh van ti le a hnuk khi amah zong zawh lo hi ti bak ne a liang cung ah che le rak dawp ko ti. Cuka khua cun kan kal hna le KB Siang Chung Lian le Ram Hnin an va phak ah hin GFA Gospel for Asia nih missionary mindung ca an kan thimhmi cu bawlung thiammi bak an si. Kan zat kuat kan thiam tuk cang la an ti le an phur tuk le an khuapi te an rak kan don ti. Ti an kan din le rawl hmanh in kan eiter rih lo ti. Mindung pawl a ropui ning cu ti. Bawngbi chung nawl an i hruk lo ti cu pa pawl zong kha an hni bak khan a lak le an liang an i bah le leile an kan choipi le bawlung in kan chuihpi ko ti. Kan thadit hmanh a dam hlan bak ah cu ti hna cun an um ti. Le kha kha nih khan minung ah missionary kan duh lo, Khrihfa kan duh lo timi vialte kha lam a rak kan phohpiak. Atu ah New Zealand ah pastor a ṭuanmi Sui Luai khi Kawlram dihlak ah pamana le zuai sin a tlingmi pa khi kan missionary si. Atu New Zealand ah pastor ṭuan cang. Khi khi Mindung ah kan rak thlah le Mindung ah mah ua ṭau ka ṭha nih si ahcun missionary na si ko nain phung na chim ko lai nain Mindung a ka sa hmu na ṭuan pah la ti. Mindung miu ne ni pia a khanh. Mah cu nak cun Mindung miu ne ah khin kan missionary thlahmi paohpaoh hi takawng sin an rak hmu. Thanuam tein rian an ṭuan kho le ka theih lomi kha Pathian ṭhatnak cu mu ka chim tawn. Salm caṭialtu nih Bawipa ṭhatnak kong tette a khan tikah ramhring lakah na ka bawhter. Amah kha tu ah ei chia le Bawipa ramhring ei ding na ka pek ti si lo. A bawh bang in ramhring lakah na ka bawhter a ti. Hallelujah. Tu ni ah ṭih cemmi cu tisor a si. A luangmi khi tu ni an ṭih tuk. Asinain Salm caṭialtu nih cun tidaihnak ah na ka hruai. Mirang holh le bang ahcun still water. Fim tuk ṭung i dai te ummi tikam ah na ka hruai. Tu nih a ṭih lo i ṭha te a din ngam dingmi ti ah na ka hruai. A van i lak ṭhan. Thihnak horkuang zawh hmanh ning law thil ṭhalo zeihmanh ka ṭih lai lo. Na tanbo le na cantiang nih ka hna an ka ngamter. Hallelujah! Israel tukhal cu mu lung in an kul i ramlak ah kotka pakhat te lawng nei. Cu ahcun zan paoh ah an tuu an khumh hna. Kotka bak ah tukhaltu cu a riak tawn. Cucaah cun naite kan pastor Sia Kio he kan i ceihmi cu Nan umnak ṭhing te khan nan um ko rih lo ma? Aw si ko. Tukhaltu ka si le kot ka kam ah ka um ko ka ti. Zeicah? Tukhaltu cu tuluhnak innka dawh i cu. Mah khakha si Jesuh nih kei cu tukhal ṭha ka si. Ka tuu caah ka nunnak ka pek a van chim le tuluhnak i a lutmi a chuakmi si lo i lamdang i a lutmi cu mifir le ral an si. Tuu khaltu ṭha cu tuluhnak innka khan a it. Tu zanlai ah a thohmawi rawl a ṭam duhmi leng a chuak dingmi kha hei ṭih a nung kal hlah a donh. Tuseh dingah cakei vom a rak lutmi kha amah kha kotka um caah a tanbo in a tuk hna. A ven hna. Cu hnuah na ṭhiangṭhunh in ka hna na ka ngamter a ti. Ṭhiangṭhunh cu hi bantuk ṭhunhmi si lo. A sangpi ai kawipi khi a chim duhmi si. Tukhal ṭhiangṭhunh timi cu. Zeithla chim? Meheh nih thingkung ah rawl an banh le an kaa nih a phak lomi kha tukhaltu nih ṭhiangṭhunh saupi na van kuaihpiak hna i an kaa bijawn diarmau an kaa hong phan. Nihin ni ah hin u le nau hna, Pathian fale hna, Pathian ṭhat ning cu mu na thluak in hmaithlah cutin si te lai. Cuticun si te lai, na tuakmi le na kanaan pawng set i na tuakmi nih a phak lomi, atu ah na ruah khawh rih lomi, ha? David nu, David nu um ko lo maw? Thu ko khi. Ha? Eh, Joy nu ah David nu ka ti ton sa. Joy nu hmai kum December ni thum ah khoika thlan um la? A thei lo. Hmai kum te lawng dawh kan theih lo cu. Asia hmai kum January a nai deuh. Nan thei maw? Kan thei lo. Asinain Pathian nih cun a ṭhiangṭhunh saupi in kan ei ding a kan kuaihpiak, a kan ven, kan ṭhatnak ding a kan tuahpiak. Hallelujah! Cucu si. Cucaah cun Laitlang i phung ka chim ah ka chimmi a thei tawnmi nan um ko lai. Evangelist pawl, pastor pawl, crusade a tuahmi pawl, phungchim pawl, nu i an tluk lengmang nak hi an ihnak an i palh caah a si ka ti tawn cu. Tukawm innka it lo in dakaw tunu lakah nan va i tawn cu. Cucaah cun evangelist hna i tuka ah ih dingmi kha tunu lak i a va i cang ahcun a tlu ko lai te. Ihnak an i palh kha le ka chim duhmi cu Pathian nih hin ka theihmi si lo aho theihmi zong si loin kan theih lomi lampi ah hin kan ṭhatnak ah a rak kan hruai cuahmah ko e. A ṭha tuk e. Hallelujah. Laitlang i tikhuang tum nan um lio hna hin hi America Molin hna nan thei lo cu. Molin ka rak theih bal timi nan kun thlir u. A luan cia kum 30 ah khan nan thei bak lo. Bijon diarmau. Nan phak lomi hnah dawkaw Bawipa nih an eiter hna cu tu hi. Hallelujah! Cucu nan theih zia me dai te nan um. Ah, view thluahmah ding, au thluahmah tlak dawh si cu. Pathian ṭhatnak hi. Pathian he ṭha tuk e. Cucu si nihin ni ah football club hna he Pathian nih thluachuahnak a kan peknak a si rua ti kan theih caah kan tuah. Covid a hong tlung ciammam le Covid ah Pathian a ṭha tuk a cica a rak kan zuah ko rua. Kan campus chungah minung khi vialte khi Covid a tuarmi hohmanh an um lo. Khuaruahhar bak si. A lengmi an hong le Christmas hna hong kan tuah hnawh. Sia Za Ṭhio nih rak timi cu Covid zawtnak hi cu maih i hrawm zongah i ku khawh sen ti le anih le nih zong maih in i hrawm le pakhat a thi kha a ti. Le cu tan ah ka dir le ka rak chimmi cu kha kan campus chungah. Chin Christian Fellowship Lai Khrihfabu Christmas a hmangmi hna nan thinphang hlah u. Kannih cu Pathian nih Goshen ah a kan chiahmi kan si. Goshen nan thei maw? Egypt ram i Israel mi a chiahnak hna kha Goshen len ti si. Cuka cun Pathian hremnak kha pakhat hmanh a tla bak lo. Rial a ṭal lo, fikfa a chuak lo, utlak a chuak lo. Cu bantuk te cun Pathian a kan ven hi Pathian ṭhatnak tette ka khan pinah zumhnak in ka phuan. Nan thinphang hlah u. Goshen len Pathian a kan tuahpiakmi si. Pathian ṭha tuk kan zaw lo. Zeicah tiah cun Pathian nih rian ṭuan ding a rak kan pek. Kan volunteer pawl kha oxygen eh oxygen si ko thlaih a thiam lomi pawl kha cuka cun kan nih cu oxygen kan nei ko nain thlaih kan thiam lo. Kan volunteer motor kaan zan ṭim ah kan kalter hna. Pathian ah nih a kan ven. Oh, Thailand ah oxygen a dih le Kawlram ah kan cah. Nihin ni tiang hi ting 270 ka sung. Kan thlahmi pa hung kir kho ti lo. A hrokhrol caah si lo lam a pit. Ka theihthiam. Kan i mer le Tuluk ram ah kan cah China khi tat kung ah khan kan tlaih piak. Motor ka lian pi truck pi kan phurh le an taih ṭhup ko. Cu bang hna cun bawlung a tin hna na rak kan khamh. Ka fapa Thawng Ṭha Thang nih telephone he chawnh hna. Ah, ralkap bawipa, kan nih hi aw, buchoh mu ci mi online nih mu kan bawlung tin hi laksawng ting hlei nga rak kan pek bal aw. Cucaah cun kan ta nan tlaihmi hi ping palo si sual la ka ti caah thawng kan thanh hna ti. Aye, kan theih lo cu teh sorry an ti le an kan thlah piak ko. Pathian nih hin cu tining kan theih lomi caah hin rian tampi a rak kan tuahpiak ti kha a tak tein kan cohlan, kan hmuh, kan theih, kan tong. Hallelujah! Cucu si kan pastor pa nih a van chimmi kha mu. Kha si ahcun khoi oh ka caan dih dengmang le a van chimmi pakhat cu Siamah Rose he hin zeitin thlan i ton timi kha si le chim ka duh ngai nain ka chim ti la lo mu. Telephone chittu kan si ka ti kha. Atu lio cu zei Facebook chittu nan si hna mu. Kannih hi cu telephone chittu kan si. Kha siseh. Le tlawmte cu ka van chim ta ko lai minute pahnih in. Anih hi Tachileik ah Laos ram ah missionary kan ṭuannak ah rian ṭuanmi si. Le kei vanchiat ah ka nupi nih a ka thihtak, thawngṭha thang nu nih a ka thihtak. Cucaah cun nupi neih ka za dengmang cang. A caan zong cu hong luan pah cang. Cucun Saya Cakung nih nei zok ko a ka ti. Le a ka forh ah hin a van timi cu Bishop mah pi lawng cu mu pa cu mah pi lawng coka cabuai rawl kan ei ah khin kan mah pi lawng kan ei cun mifir kan lo a ti. Saya Cakung tahchunhnak chimmi kha a hmaan tuk ka ti cu. Nan nupi le um lo nan mah lawng cabuai ah rawl ei dup map hmanh u mifir nan lo ve ko la. Cucaah cun nupi ṭhi zok ko a ka ti. Le khat lei khat le ai tong le nupi ṭhit ding kai tim le aho thla ai dawh. I theih hna sal an thin hang ngai la ka theihter ngam hna lo. Ho thla ai dawh, ho thla BA ong, ho thla Bible sianginn ong te kha a duh paoh ai thim kho ve bang kha patar pi nih ni ni Suite, borte, pasarih bak ka ṭial ko hna. Ka chim ngam bak hna lo. Cu ahcun ka darling hi ka lisa ai tel bak lomi si. Le zuai cian. Cu ahcun voikhat cu missionary pawl lah kha an thoh ding an si le an hotu pa nih ṭa chi le kawh hna le cuka cun Lahu pawl an um, Akha an um, kanmah zong cu an um. Ke rau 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 siaci hi kan i lawm tuk lahkhah na kan tho le tiah lawmhnak chim u an ti hna. An ka chim le siaci ne kong la kong le ma kong bu kong le kan ti le a dih ah khan a o ve Rose rak Chawn ve sia ci hi ti le aye ka ṭih ka ṭih ka ṭih a ti le mah kha aw te kha ka hei theih ka ṭih ka ṭih ka ṭih timi kha kha bak ah khan ka thinlung a van tongh ve ko ma cu a van thuat cu cun e kha nupi kha ziah ka list ai tel lo Bible siang an kai lio ah mingopi samsaupi mi ṭha tuk a si le hawi hai si bal lo an ti ṭung Pariatnak ah vik ka ṭial zazok. Pariatnak kha tlawmpal ah cun pakhatnak lei ah merh thluahmah cang. Cu ahcun ka chinchiah le aw ka ti le ka thinlung Pathian ah ka pekmi si caah sayaci pa an sayaci khawngsawng pa kha Rose kha van ka auh piak telephone chawnh ka duh ti kha le a chit si ca khan mu hi tluk i a cal a cang ve mi he ning a zak ve cu aw khoika tha a um inn a hlannak khoika a hote kha leo cu khope telephone si cu ka van kul le sau lak ka rauh hnu ah a inn hlannak pawngte khope number ka theih mah kha khan Khope cun ka heh yau. Siama Rose khope lu ya la ka van ti hna lai. Ya bare ya bare khana song an van ti le an van au le kan i chawn tawn. Voi thum voi li ka chawnh le a hmurka ṭha pah ko cang ka ti ah khin kha ka sining na theih le thi hlan lo Pathian rian ṭuan nai tim ve ahcun zeitin i um i selaw ṭha lo maw ka ti le Direct tuk i ka van chim cu mah le sia ci le si patar pa le si ahcun ka lau tuk ning hi ka khuaruahhar te a mawh lo asinain a rak fim ngai ve ka tinak cu su tawng che a da paw a ti thla kan cam lai cu a ti oh ka ti thla cam Thla cammi cu hi si ka van in chim ta ko hna lai minute pakhat nih teh Pathian ṭhatnak ka comi tette ka khanmi si cu kha thla cammi cu hitin si an amah a pa lei a nu lei unau tlangval pahnih fel bakmi pahnih nih a pa le a nu an va hal hna a pa hi meṭain u si mu si an va hal hna le pakhat le bang cu halnak vok an thah cang Mah cu ahcun amah khan van chawnh. Kha hong tlung cang law pasal neih na za pasal na nei la a pa nih ti. Ka pa nanmah he lawng rak i chawn hlah u keimah van ka chawn hna seh a ti. Cu khawh bak ahcun thla cam. Bawipa pasal neih ka za cang le ka dang ka dang ka ti lo. Ṭhitumnak he pehtlai in a chit he pattet in a ka chawn hmasa cem bak khi ka pasal ding siseh a ti. Anih he ruahmi cu kha pahnih khan si ko cu. Asinain kha pahnih nih an chawnh hlan ah keimah nih ka chawnh dai ko mi cu. Kha kha a khuaruahhar tuk ve le a hnu ah a ka chimhmi si. Le khakha a thlacamnak a si le telephone in kan i chawn le Sia TT te nih missionary field a ṭuannak ah nupa nih an va ton. Cu hnu ah cun Bishop Tin Hmung kan hei thlah le Kanpalet ah a nu le pa a va hal hna cu a pa thinhang. A pa nih a ka chimhmi mu ka fanu lakah ai dawh cem ti ka ruah le kai uar cemmi cu maw patar pa no chum cu ka pek la ti khi si. Asinain a thinhan tuk ah biakinn ah a kal le AG an rak si cu. Zan khuadei bak thla cam le zing le a thinlung ah hin daihnak ka nei a ti. Pathian na remruat si ṭung ka ti le a ti le cuticun kan i tonnak hi si Pathian ṭhatnak le a pa zong kha khatluk e thinhang mi kha atu ha ai chir la ti ka zum lem lo ai lawm ko la kei zong he kai chir bak lo rawt zong ha ai chir la ti ka zum bak fawn lo cucu Pathian nih kan thlacamnak a theihmi ka si kha Pastor Cung Cung nang zong thlacam ve mu. Thlacam huaha lo i nai hnawh nam tuk ahcun pingpang tonnak si cu. Am lawng si hlah e kan dihlak te tlangval nungak kha. Kha caan tawi te lawng kan ei cang. Kha Moses cu a nu Hebru nih a pawi. A pa Hebrai ciin pawimi a si. Kha Israel mi cu kum 430 bak sal an ta. Na hal dingmi cu a sau tuk lo maw? Ziah Pathian fa an si ṭung? Abraham in Pathian nih a thimmi an si ṭung. Kum 50 zong si lo 430 leng luang cu a sau tuk lo maw ti kha na biahal ding si ko. A sau tuk. Asinain sullam nei loin Pathian nih a tuah lo. Le ka chim duhmi te kha rianrang i kal ka duh caah mu tette ka khaan cang caah khan caan tam ial a la cang le ka chim duhmi kha fianh kan duh hna caah direct ka lut ko lai. Israel cu kum 430 sal an tan lio ah khan an har tuk, an awlokchong tuk, an ṭap tuk, an van a sang tuk. Ziah Pathian mithim an si ah harnak an ton. Awlokchonnak an ton. Pathian thimmi hna hi harnak an tong ve ko lai. Baibal ca nih a kan hmuhsak. Cucu biatak a si. Harnak an ton caah Pathian mithim an si lo a si lo. Pathian mithim an si buin harnak an tong ve ko. Cu harnak a fah tuk lio cun khatlei kap in Pathian nih thluachuahnak a pek ve hoi hna. An karh tuk ning, an karh tuk ning, an karh tuk ning cun karh tuk. Cu hmanh ah cun nu nih fan hrin ah hin pa an tam deuh rua. Chuak luaimai le an karh tuk ning cu aho thla thinphang te cun siangpahrang todan cungah a ṭhumi pa a thin a phannak tiangin an karh. An har lo maw? Har. Sal an si lo maw? Si. Asinain Pathian thluachuahnak khatlei kap in a ra ve. Hallelujah. Zeimaw caan ah Pathian fale piangtharmi Khrihfami hi aw ziah me Pathian fa kan si ko ṭung kan ti le Pathian nih a kan philh rua hlah maw kan ti caan a um ko nain khat le kap in Pathian nih a philh lonak hna a hong lang. An hrem deuhdeuh hna. Cucaah cun siangpahrang nih zei a ti tiah cun rianṭuan ding double in pe hna u a ti. An karh tuk hih. Siangpahrang ruahnak ka van chim ta la mu. Bible ah cun um lo nain an rian a ol zaang tuk le pa pawl he zaan ah an i manh tuk si la. Cucaah cun an karh tuk lawmmam hi rian hnasah pe hna u. Rian let hnih in pe hna u ti kha cu an tha di tuk sala. Fa hring kho hna lah seh. Nupa i nuam kho hna lah seh. Oh, ṭhit umnak leng i nupa nuamhnak hi sual a si. Nu le va kan i ṭhitum hnuah pumkhat kan si hnu ahcun Pathian nih thluachuahnak a pekmi si. Asinain re a theih tuk ahcun mah khakha an i nuam kho lai lo le an fahrin a tlawm lai ti si ko Baibal nih a chim duhmi kha. Asinain khuaruahhar simi cu rian hmasa an pek hna zongah khan an tha dit ko tuk bu ko zongah hin Egypt pa pawl khan zeidek ti hnga an homework an tlolh bak lo te an mak ko punghman bak an si chun nitlak i retheih tuk i zan i homework tlolh lo cu mak taktak hin si ko cucaah cun dawkaw kan hnulei te kan chimhnak kha Adam thisen cu o a si ka ti le ṭuanca pa nih kan saya no chum zong he nal pah ko. Bible ah ai ṭial lomi dakaw Adam hna o thisen a ti cu a ka ti le zanlei sang ah ka van chapmi cu Adam o thisen ka tinak cu o nih hin cun A B A B O a hrin khawh. A nih B a hring kho lo, B nih A B a hring kho lo. Cucaah cun Adam kha o bak a si. Cucaah cun hi vialte thisen osu kan umnak a si ti ka van chim le ah kaa fiang tuk cang. Thaizing cu zingka tuan te thawh hau ti lo a hei ti. Ziah an ti le kaa fiang tuk cang hen cu. kan saya no chum cu a rak men bak lo si ko. Bible pin lei te zong khi a chim khawh ko. Ai ti. Israel pawl kha o thisen an rak si ko rua. A B A B C A ah hin o hin cak cem ti si cu kha o a ummi cu hallelujah rak ti ko. Israel pawl kha o an rak tam ko rua. Cucaah cun an homework zan an tlolh bak lo. An nupi le kha tu le tu hi fa an pawi peng ko. Ah, tuzan ah hin caan um selaw fahrin thluachuahnak timi ka phungchimmi chim ka van haw tuk cang e. Aha an kap luai mai ko. Kha an re thei deuh seh ti zong an kar ko le a bei dong tuk ah khan Siangpahrang nih order a chuah ṭhanmi cu pa a simi paohpaoh an chuah bak in hngawng nan dik hna la le nurse nih na hlawt hna la. Nu cu zuah hna u. Nu pawl nan i miak tak aw nu cu zuah hna u. Zeicah zeicah nu cu zuah hna? Karhnak ahcun nu cu ziah an zuah hna? Nu cu ci nan nei lo. Nu cu nanmah lawng fa nan pawi kho lo cu. Nan i fiang maw nu pawl? Nan santlaih lo dan hi. Van i fiang pa u. Nanmah lawng in fa nan pawi kho lo. Pawi ka duh ee tiah kha ka chim dingmi ah khan nu fa pawi nih cun theithur a duh tawn. Asinain theithur a duhmi paohpaoh fapawi an si lo. Theithur duh paoh fapawi si sela pa pawimi nan tampi la cu. Nu cu ci nan nei lo. Dum vawlei bantuk nan si. Hi dum ah cun kawm na tu ahcun kawm a keu la. Facang na tu ahcun facang keu la. Nu pawl cu Africa midum nih an tu ahcun midum a chuak ko. Laipa nih an tu ahcun Lai a chuak ko. Mirang nih an tu ahcun Mirang a chuak ko. Kha nan sinak fiang ko lo maw? Kha kha dawkaw Egypt siangpahrang nih a theih tuk le nu cu zuah ko hna a pawi bak lo ti cu. Meithal kah kong si selaw nu nih an kah thiam tuk ve. Ci an nei lo le an ni pawl can kal la lo ti. Nu rual lawng hi va tlong tung hna seh ti. Nu rual lawng um le bang cu nanmah rual lawng nan um ah can nan buai tuk pa um hlah selaw nan i si vial la. Pa zong hi kan si ve cu. Nu um lo i pa rual lawng kan um ahcun kan hrut chin lengmang ve cu. Pengthang pa nih a rak ka chimhmi cu ralkap pawl hi hmun khat ah kan um le 50 hrawng nu pakhat hmanh an um le le nu nih zah ding ṭih ding hei uar ding um lo cun pa lawm kan hrut tuk le ti khiang thong kan i lai khin ti cu khiang thong kan kan lucung kan chia me khin ti cawk he ti hna kan chia le a cheukhat mit hathu deuh nungak len nang an lawi ahcun khiang thong thlak si ran huam lo le ping te an chuih le ti ai burh ciammam le holok kan chong ti kan ei ding rawl zong hin lamh hna kan hmang ti cu kedan in Pathian he ṭha tuk e nu zong hi nan mah lawng te um la nan i si vial la nan i rem lai pa zong hi kan mah lawng um sala kan hrut chin lengmang Pathian ṭha tuk. Cucaah cun ci nei lo pawl kha cu poi lo ti le zuah ko hna u, pa simi paoh nan thah hna lai. Hello? Zeidah an thihpi lai? Moses nih a thihpi dingmi kha zeihmanh a si lo. Hebru mi a sinak. Hebru pa nih Hebru nu sinah Hebru ci a sinak te kha thihpi lai. Fiang maw? Cucu si ko. Thil ṭha a tuah rih lo. Thil sual a tuah rih lo. A nu paw bak in a hung chuak. Thi ding si. Moses nih a thihpi dingmi cu a sual a din pakhat hmanh um lo in a sinak a thihpi lai. Nang zong hi Pathian nih chin an siternak hi Pathian an pekmi si. Na sinak a si. Thlen khawh si lo. Cucaah cun daw Jeremiah 13 a hme 23 ah khan Ethiopia midum pa nih a vun dum ning khi a thleng kho hnga maw? Thleng kho hlah. Cakei te nih a ṭial ai thleng kho hnga maw? Thleng kho hlah. Nannih sualnak zia a neimi hna nan i thleng kho hnga maw? Thleng kho hlah. Cu dawh na sinak si cu. Cu dawkaw ka nu nih sual cia na ka pawi i sual in a ka hrin. Ka nu pawchung ah ṭha tein van ngai hmanh. Sual ka tuah bal lo ti cu biatak a si. Fiang maw? Na nu pawchung ah sual na tuah bal lo ti cu biatak a si. Asinain ka nu pawchung ah misual ka si lo ti cu biatak a si hoi lo. Fiang maw? A fiannak in ka nu pawchung ah sual tuah lo misual ka rak si cang. Ka nu pawchung ah misua sual ka tuah lo nain sual tuah dingin lengah ka hong chuak ti cu biatak a si. Kha cucaah cun Moses a hngawng an rehnak ding a thihpi dingmi kha cu a tuah le tuah lo le zeihmanh salo a sinak Hebrew fapa a sinak kha thihpi lai. Nang zong hell na tlaknak ding le thlarau ah zungzal na thihnak ding i zeidang ruang si lo na tuah ai tel lo tuah lo ai tel lo Adam hrin na sinak kha na thihpi lai i hell ah na tlakpi lai. Amen. A hmaanmi si cu. Kha tlawmte ka van kal ta la mu. Hong fiang deuh vak rih lo. Tawite fianter ka thiam ko. Ka van fianter la. Moses khati a thi dingmi kha a nu nih a zoh le aw hi tluk fapa dawh te hi a zaang a fak tuk le bawmte a tah le Nal tivapi ah hika nan tivapi kha hei ruat ko u. Zei thla si cu ka uar tukmi ka no lian Mississippi khi bantuk ah khin bawmte a tah le a chiah le aw hi bantuk bawmte si ko cu hi phar bawmte tah le kalter kal ngiahmah ko a u nih khoika thla phak te hnga a ho nih thla a char te hnga Egypt mi nih an char ah cun a hngawng an reh la an thah la a zoh peng ko. Pharaoh siangpahrang i a fanu Nile tivapi ah tikhol an ra. Mah cu ah cun bawmte hei hmuh le e zeithla si a lung a hring. Lau a ti le an lakpiak le a von zoh le naute duhnung tukmi si. Kha bak ah khan Pathian nih a ṭahter. Hallelujah! Naute duhnung tukmi a ṭapmi a von hmuh bak ah khan Pharaoh fanu thinlung ah zeidah um? Zaangfahnak, velngeihnak, zaangfahnak um cang. Mercy and grace a hong um ko. Na damnak ding hi zaangfahnak le velngeihnak do cun na dam bak la lo. Amen. Moses nih amah cu thi ding a si. Asinain ai dampimi cu bawmte chung i a um kha si. Kha bawmte kha Moses nih a tuah maw? Tuah hlah! A nu nih a tuahpiakmi si. Tuahpiaktu a neimi paoh hi van an kai te lai. Tuahpiaktu a nei lo paoh hi hell an tla te lai. Hallelujah. Cuticun a nu nih a tuahpiakmi ah cun a him. A hmutu nih a van lak bak ah khan hi ka hin a zoh le a ṭapmi te kha zaangfahnak a nei le hon hlawm u ti kha a biapi tukmi pakhat cu a min Hebrew pa paohpaoh nan thah dih hna lai ti a min a ratnak Peles siangpahrang inn khan velngeihnak a rak chuak ve. Hallelujah! Mak tuk aw. Bible cawnpiaknak hi na pemh ahcun a mak tuk. Siangpahrang inn Hebrew pa paoh nan thah hna la tinak khan dawkaw midang hmanh si loin a fanu thinlung in velngeihnak a rak chuah cu. Zaangfahnak a rak chuah cu la u hong ka pe u. A hngawng reh ding a si. A pa nih order a chuahmi a si. Sinain zei bantuk order le zei bantuk a ming a si zongah velngeihnak nih cun a khuh khawh dih. Hallelujah. Cucu si Moses a nunnak kha. Amah tuahmi um lo, amah ṭhatnak um lo, zeihmanh um lo. A sinak, a thih dingmi kha a sinak ai thihpi lai. A sinak ai nunpi ding si. Zei a sinak? Amah tuahmi maw? Si lo. Velngeihnak a hmuhmi ah khan a nung lai. Hallelujah. Ṭha tuk ee. U le nau hna, Khrihfa kan sinak hi cucu si. Adam nih sual in a kan hrin. Zeicahtiah cun Abraham nih tlangbawi Melkhizedek a rak ton i cheuhra cheukhat a pek lio ah khan Hebrew Abraham nih tlangbawi Melkhizedek a rak ton i cheuhra cheukhat a pek lio ah khan Levi zong nih a pek ve kan ti. Bible ca si cu. Levi a chuah rih ṭung lo. Abraham, Isaac, Jacob, Levi a chuak naisai rih lo. Zeicahdah Abraham nih cheuhra cheukhat a pek lio ah Levi nih a pek ve kan ti khawh tiah cun Abraham nih tlangbawi cheuhra cheukhat a pek lio ah khan Levi cu Jacob chungah, Jacob cu Isaac chungah, Isaac cu Abraham loin Abraham Mizo nih cun ṭhal be an ti le a fuh tuk ka ti. A kar ka lak ah hin a cibawm chungah a rak um ve cang. Cucaah cun Abraham nih thawhlawm cheuhra cheukhat a pek lio ah cheuhra cheukhat a cotu ding Levi nih cheuhra cheukhat a pek ve kan ti khawh. Hallelujah. Adam nih sual a tluk lio khan na chuak rih lo. Asinain Adam hrin, Adam ci a simi paohpaoh cu kha sual nih khan a kan zun dih. Cucaah cun Hebru fa a simi paohpaoh ca chuah bang i thah ding. Adam hrin a simi paohpaoh cu hell tla ding. Fiang bak ko. Sinain tuahpiaktu, vel ngeitu, hlawmtu van in a ra. Cu Jesuh Khrih velngeihnak nih cun na tuahmi ai tel lo, na phutmi ai tel lo bak kha an hlawm. Pharaoh famnu nih Moses a lak hlawmmi kha Moses tuahmi pakhat hmanh ai tel lo. A thinlung ah a ummi velngeihnak in a hlawm ko. Hallelujah! Cucu si na damnak. Cucu si zan zan ah kan chimmi. Nang cu Jesuh Khrih chungah na um cang kan timi kha na sinak si cang. Vailamtahnak ah na thi cang, na sinak si. Ho ruangah? Jesuh ruangah. Na tho ṭhan cang, Jesuh ruangah. Na sinak hmasa na thihpi dingmi kha Adam ah si. Na sinak hmadung Jesuh Khrih na sinak kha na von theih bak i na von pom i aw cuka cun ka um ti na von theih bak kha vancung na kainak ding cu si ko. Zeidang lam a um lo. Hallelujah. Cucaah cun cucu thangṭhatnak pek. Cucu dawh biaknak dang he kan i dan tuknak a si cu. Na sinak thihpitu ding kha tu cu na sinak Jesuh Khrih ah na sinak ruangah khan van ah na kai cang la. Kai lo ding nan um maw? Na sualnak i zahpi ti hlah. Na ṭhat lonak zong i zahpi ti hlah. Asinain na ṭhat lo bupi kha Jesuh ah na um cang Pathian nan ti. Cute cu thei law Thlarau Thianghlim na chungah hong lut lai cu nih cun na tai lomi kha nifatin nifatin an teipiak lai. Cucu kan damnak tlamtling. Eden zawtnak in a damnak ka damnak cu a si. Kan zapi ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.